Salsani salono khorokbrwi nukhungno chubaikha Mandai constituency ni Daktu Twisa sub zonal YTF wngwi chubailaikha. O khorokbrwi nukhung wngkha chukya, sak hamya tei thwijak nukhungrok. Tinini o khorokbrwi Tiprasa nukhungno logi thangwi chubailaikha YTF Organize Secretary Mrinal Debbarma tei Vice President Pranab Debbarma tei Tipra Motha ni sengkrakrok. Doctor naijama khe tangsa. Doctor naijama de. Tehe last tabuk, tabuk 4 tarikh o tehe ko khai nang. Mane ko khai cha. Wow, thank you, thank you. Doctor khai bo nani. Bekar no poisa no bo nai kana. Hwnkhe chwng khe iko ang khe 15 biso bo bo suri hamya wngma balok hinwi chwng bo khoroksa phano yang ja ma man thumlaiwi chubana hinwi phairikha tai khe ma ta. Hwnkhe phaikhe omo da chwng dol thumlaiwi phaikhe. Kothoma tongo. Chwngno khai wanjwi kha. Chwngni restaurant swnam ya. Post khai, post khai, post khai, post khai. Tini obo hai kheno chwng phungni simi nongkhorlaiwi chwng kaisa chubalaina hinwi nongkhorlaimani. Obo hai kheno chwng puilani simi chwng chini South Shibnagoro khoroksa bukhukno chubalai phaikha, bobo himmaya, 2 mas dhoriya kwlai tongmani bagwi chini bubagra naikolmungni bisingtwi khlaiwi chwng chini Tipra Mothani wngwi chwng kaisa chubalainani phailaikha. Obo hai kheno chwng oro pal phailaiwi chwng oro bo kaisa, chwng aboni pore o chwng Shibnagar VC, aboni pore tabuk chwng Basram VC o phaiwi kaisa chini takhuk okra bobo himmaya, accident wngwi kwlaijak. Obo hai kheno South Shibnagar tei khoroksa tongkho chini tamnai ba bumung khe Sitangkaprani Subi. Bobo thangnai 21 tarikh o thwikha. Bini samung koyekdino tangjaknai, aro bo chwng chubalai phaikha. Bini wngkha borok khe Gita, chini bukhuk. Tei kaisa hwnkhe chini South RC Nagarni chini Thangkamini bukhuk. Chwng boni aro bo chubana thalainai. Abo bahai kheno chwng pal phaiwi chini bubagra naikolmung bisingtwi khlaiwi chwng je mansak chubalai tongmani, obo chwng mane kwbang chubai maya. Hai phano chwng chini Daktu Twisani wngwi chwng kaisa yapharmung kisa kisa khe yapharlai phailaikha. Aswkno hambai. Tei sana khe sir.